Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, di dalam penafsiran ayat surah Al-Baqarah 196 menerangkan tentang haji dan umrah. Nah, disebutkan di dalam qiraat tafsir Ibnu Mas'ud, dan sempurnakanlah ibadah haji dan umrah sampai ke Baitullah, yakni melakukan ibadah dan umrahnya di sekitar Baitullah, tidak melebihi kawasan yang telah ditetapkan. Nah, ayat di atas tu mengingatkan kita tentang haji dan umrah ya dijalankan kerana Allah. Siknya kita tu nak mendapatkan status haji dan umrah tu sebab yang lain. Maksudnya sebab bukan sebab kita nak pergi bercuti. Kita nak datang saja. Kita tu nak melakukan haji dan umrah. Nah, ada juga orang yang pergi ke Sinun macam nak pergi raun je. Tapi ialah rugi mung kita ngabis duit beribu-ribu ringgit nak ngereja haji dan umrah ya tetapi amalan yang kita sia-sia aja, amalannya kita buat bukan kerana Allah. Tapi ada juga si ngambil peluang nak melakukan ibadah ya, sebabnya malas nak mengerjakan benda, mengambil peluang sebab rasanya susah. Sampai ada juga yang sembahyang berjemaah di Masjidil Haram, tetapi solat di bilik aja. Tu nang rugi menalah menurangnya melakukan ibadah yang wajib bagi orang yang berkemampuan dan dapat peluang pergi ke Sinun, tetapi ngambil peluang nak beribadat dan ngumpul pahala sebanyaknya. Daya ayat di atasnya juga tentang haji dan umrahnya adalah salah satu ibadah yang boleh ngerat silaturahim kita dengan hamba-hamba se-Islam yang lain. Tu kerana haji dipolah setahun sekali dan nya boleh mengerat hubungan kita sesama umat Islam yang berada di bawah seorang khalifah seluruh dunia. Sebab umat Islam seluruh dunia tu sepatutnya di bawah seorang khalifah aja. Bukannya kedak zaman kini tu setiap negara mesti ada ketua. Maksudnya macam Perdana Menteri. Oleh sebab ya haji dan umrah tu penting gila, sebab ya adalah perkumpulan orang Islam sedunia. Supaya semua orang Islam dapat duduk bersama, dapat juga duduk dengan sidak para khalifah ya, dapat juga sembahyang dengan sidaknya, dan dapat juga dengan nak dipesan sidaknya dengan kita-kita tu. And then lepas ya Allah Ta'ala nyebut tentang hukum puasa. Lepas ya dengan uraian tentang jihad, nya beranjak jelas masalah tentang rukun-rukun. Nya nyuruh kita tu sempurnakan ibadah haji dan umrah. Lahiriah konteks ayat tu adalah sempurnakanlah amalan-amalan ibadah haji dan umrah lepas mulai pelaksanaannya. Di dalam firman Allah, fa inna hasotim, maksudnya jika kita orang terhalang untuk sampai ke Baitullah dan rasa terganggu dalam menyempurnakan ibadah haji dan umrah, sebab ya tidak, para ulama sepakat bahawa memulai ibadah haji dan umrah mengharuskan penyempurnaan keduanya, meskipun dikatakan umrah ya wajib atau dianjurkan, sebagaimana keduanya menjadi pendapat para ulama.
Nah, ia tadi firman Allah lah. Pasal dalam tu pun ada tentang biografi Ibnu Mas'ud. Okey, kita teruskan dengan terusnya dengan dasar pemikiran dasar pemikiran Ibnu Mas'ud dalam berfatwa. Nah, maksudnya kedatuk waktu sidak para nabi bertebaran di seluruh pelosok dunia Islam tu, kebanyakan sidaknya menduduki di posisi kepemimpinan, keagamaan dan intelektual. Nah, termasuk Ibnu Mas'ud tete. Nya menjadi tempat orang bertanya untuk minta keputusan hukum berkaitan dengan berbagai persoalan. Terkadang dia memberikan keputusannya berdasarkan apa yang dia pernah pelajari dan ingat dari perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan di lain waktu. Nah, menurut apa yang dia pahami dari Al-Quran dan Sunnah ya bahkan dia sering membentuk pendapatnya sendiri. Dia dalam artinya Allah Azza wa Jalla telah menyampaikan kita kepada zaman yang kamu saksikan sendiri. Artinya saksikan sendiri tu macam kita boleh bayangkan dalam zaman kini tu, dunia kini tu lah. Nah, barang siapa di antara kamu yang dihadapkan kepadanya suatu perkara sesudah hari ini, maka hendaklah dia menetapkan hukumnya dengan apa di dalam kitabullah, yaitu Al-Quran. And then ada juga dalam tu tentang analisis perbandingan penafsiran. Secara umumnya kedua tafsir maksudnya tafsir Jalalain yang memiliki cara yang berbeza, yakni tafsir Jalalain tu menggunakan metode ijmali. Tafsir ia dapat menafsirkan ayat-ayat dengan ringkas, padat dan jelas sehingga mudah dipahami kita, mudah mengertilah kata orang. Serta tafsir itu juga sangat popular di kalangan mahasiswa dan para mufasir karena bahasanya mudah untuk difahami. Pasal terdapat juga kekurangan pada tafsir itu kerana penafsiran itu tafsir itu mudah dikhuatiri akan menafsirkan hingga mengubah maknanya sebenar. Pasal di dalam tafsir Ibnu Mas'ud tu menggunakan metode ijtihad untuk menafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Walaupun berbeza dari metode yang lain, namun nyesik bertentangan arti. Nah, kita boleh sama-sama masih boleh difahami lah untuk tafsir Ibnu Mas'ud